très bon départ avec le dossard 85. Émeric Muron. Ah, je pense que derrière ça va être difficile de revenir. Poulen, pourtant bataille très très fort, Quentin. Mais revient sur lui, donc le club de Saint-Hernin avec le dossard 49. Johan, c'est déjà le dernier tour. Et on a toujours en tête le 85. Et voilà, Saint-Hernin vient de passer. Et sur 3, donc la seconde place. Et donc le dossard 5 termine 3e, bravo. Bravo. Belle course du 85, du début à la fin, il a su garder cette note.